Amen. Oh. Cer așa pe gură. Amen. Վախման որ նույն քաղցրությամբ ընդունի որևէ մեկը, որ մեր քարոզածեն տարբեր փրկիչ մը, ձեր ստացած ոգիեն տարբեր ոգի մը, կամ ընդունած ավետարանեն տարբեր ավետարան մը կքարոզեն ձեզի։ Չեմ գիտեր, թե ես ձեր այդ նշանավոր առաքյալներին բարով ետ կմնամ, թեպետ ճարտար խոսող մը չեմ, բայց խոսածս գիտեմ, և կարծեմ ատիկա ապացուցանեցի ձեզի ամեն ինչով։ Արդյոք սխալ էի, որ Աստծո ավետարանը ձրիորեն քարոզեցի ձեզի և ինքզինքս խոնարհեցուցի ձեզ բարձրացնելու համար։ Ձևով մը մյուս եկեղեցիները կողոպտեցի, ապրուստս անոնցմէ առնելով, որպեսզի ձեզի ծառայեմ ձրիորեն։ Ձեր քով եկած ատենս, նույնիսկ երբ կարիքի մեջ եղա, ձեզմէ որևէ մեկուն պետք չեղավ։ Մակեդոնիայէն եկած եղբայրներ հոգացին պետքերս, և ինչպես անցյալին զգուշացա, ասկե վերջ ևս ամեն կերպով պիտի զգուշանամ ձեզի բեռ ըլլալէ, բայց Քրիստոսի ճշմարտությամբ, որ իմ ներսիդիս է, կըսեմ, թե այս բաներով պիտի պարծենամ ամբողջ Աքայի մեջ բոլորին պատմելով։ Ամեն։ From Paul's second letter to the Corinthians. For it is not the one who commends himself who is approved, but the one who the Lord commends. I hope you will put up with a little of my foolishness, but you are already doing that. I am jealous for you with a godly jealousy. I promised you to one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to him. But I am afraid that just as Eve was deceived by the serpent's cunning, your minds may somehow be led astray from your sincere and pure devotion to Christ. For if someone comes to you and preaches a Jesus other than a Jesus we preached, or if you receive a different spirit from the one who you received, or a different gospel from the one you accepted, you put up with it easily enough. But I do not think I am the least inferior to those super apostles. I may not be a trained speaker, but I do have knowledge. We have made this perfectly clear to you in every way. Was it a sin for me to lower myself in order to elevate you by preaching the gospel of God to you free of charge? I robbed other churches by receiving support from them so as to serve to you. And when I was with you and needed something, I was not a burden to anyone, for the brothers who came from Macedonia supplied with what I needed. I have kept myself from being a burden to you in any way, and will continue to do so. As surely as the truth of Christ is in me, nobody in regions or Asia will stop the boasting of mine. Amen. Եթե արժանից է առնչ կինոք, Ամփարյալ ամաց բազմաց և արդ և ուրախներ։ Անցնիմ Ձիոնիս բազում բարությունս ամփարյալ երկար տարիներով և խմե և ուրախներ, ուրախ եղի։ Այս բառերը, սիրելի հավատացյալներ, խոսքերն են այն անխոհեմ հարուստին, որ իր կյանքի ընթացքին միշտ ունևոր եղած էր, որովհետև զանազան տեսակի հարստություններ ուներ, փողեր ուներ, ամբարներ ուներ, և այսպիսով ինքն միմիայն իր անձի մասին կմտածեր և չէր մտածեր օգտակար ըլլալու աղքատներու, տնանկներու և միմիայն իր անձի բարիքը կմտածեր։ Եվ Ավետարանը կըսէ, թե այդ տարին իր արտերը բազում բերք տվին։ Բնականաբար ինք շվարած էր այս բազում բերք տալու առիթին համար և ինքզինքը վերջապես մտածողության, գիտության, հասկացողության ընդմեջ էր, կմտածեր, թե պետք է ես մեծցնեմ իմ ամբարներս, ավելի ևս լեցնեմ անոնց մեջ և ասեմ իմ անձիս, ով անձս և խմե և ուրախ եղիր, որովհետև շատ տարիներու համար ստացված ունիս։ Ահավասիկ այս է, սիրելի հավատացյալներ, մարդկային մեր կյանքի մեջ, որ կարծեք, թե մենք այս աշխարհ եկած ենք մնայուն կերպով այս աշխարհի վրա մեր կյանք անցնելու։ Սակայն Ավետարանը կըսէ, թե ձեզի համար միշտ քսակներ պատրաստեցեք երկինքը, ուր ոչ փողը կմերձենա և ոչ ցեցը կապականե։ վերագրէ իրենց անձերուն։ Մեր հանրապետության կյանքի մեջ շատ է թիվը այս տեսակ մարդոց, որոնք իրենց կյանքը համար կանցնեն միմիայն փեռք դիզել, միմիայն հարստություն դիզել, միմիայն իրենց անձը մտածել և ուրիշի մասին բնավ չմտածել։ Եվ այս բոլորը, սիրելի հավատացյալներ, մեր աշխարհային կյանքի ընթացքին եղած երևույթներ են, որ մենք մեր կյանքի ընթացքը պետք է գիտնանք ճշտորոշել Աստծո կամքին համաձայն, թե Աստված մեզ ինչ կպահանջե։ Երբ մենք մեր կյանքը կապրենք, արդյոք պահ մը կրնանք մտածել, թե մեր այս կյանքին հետո ուր պիտի անցնենք մեր հավիտենականությունը։ Այս հարցումն է, սիրելի հավատացյալներ, մեզի, թե կյանքը միմիայն այս աշխարհի վրա չէ, այլ այս աշխարհը անցք մըն է, պարզապես բոլորս ալ եկած ենք և պիտի մեկնենք այս կյանքէն, անցավոր երևույթ մըն է, սակայն մեզի թելադրվի, որ մենք գիտնանք, որովհետև Ավետարանը կըսէ, երանի թե իմաստուն ըլլային և իրենց վախճանը մտածեին։ Եվ մենք երբեմն կանգիտանանք մեր վախճանը մտածելու այդ մտասևեռումի մեջ, սիրելի հավատացյալներ։ Մենք երբեմն զանազան տեսակի գործունեություններ ունենանք, առանց մտածելու հավիտենական կյանքի մասին, առանց մտածելու երկնային կյանքի մասին, առանց մտածելու օգտակար ըլլալու մեր նմաններուն և այդպիսով միայն անձնդիր հասկացողությամբ մենք մեր բարիքը մտածենք։ Սակայն և այնպես, ինչպես Ավետարանի մեջ կըսէ, այդ անմիտ հարուստը, որ իրեն համար փեռք դիզած էր, իր ամպարները ընդարձակած էր, հարստություն դիզած էր, որպեսզի ինք վայելե, ուտե խմե և վայելե, սակայն Աստծո Սուրբ Հոգին կու գայ իրեն թելադրելու, որ ով անմիտ, այսքան բարիք որ դու հավաքած ես քո անձիդ համար, եթե այսօր ես հոգիդ առնեմ, ի՞նչ պիտի ըլլայ ասոնց վիճակը։ Պահ մը հարցումն է, սիրելիներ, բոլորիս համար, որովհետև այս կյանքի մեջ վստահելի որևէ մեկ բան չկա, որ մենք կարողանանք վստահել և մեր կյանքի ընթացքը շարունակել, որովհետև մեր կյանքը, ինչպես ասինք, ժամանակավոր ընթացք է, որ պիտի երթա և մենք պիտի հանդիպենք այդ անժամանակ ընթացքին, որ հավիտենական կյանքն է։ Ինչ օգուտ ունի, եթե մարդ ամբողջ աշխարհը շահի և իր անձը կորսնցնի։ Այս հասկացողությունը, սիրելի հավատացյալներ, մեզի կու տայ այն հասկացողությունը, որ այս աշխարհի վրա չապավինենք մեր իշխերուն, մեր առողջության, մեր առաքինություններուն և ամեն տեսակի բարություններ, որ մեզի բաշխված են Բարձրյալն Աստծո կողմէ, և մենք մեր անձերուն միմիայն վստահենք։ Մենք մեր անձերը Աստծո նվիրելու համար պետք ունենք այն աջակցության, այն հասկացողության, որ մենք մեր կյանքը պետք է որ ապրենք, Աստծո կամքը կատարենք և այդպիսով մենք մեր կյանքի ուղղությունը ճշտորոշենք։ Այսօր կտեսնենք, թե համայն աշխարհի վրա այս համաճարակը տարածված է ամբողջ աշխարհին։ Եվ մարդիկ այսօր դժվարության դեմ հանդիման կգտնվեն։ Մարդիկ զանազան տեսակի հիվանդություններով, դժվարություններով իրենց կյանքը կանցնեն և վախի ազդեցության տակ են։ Մինչդեռ Ավետարանը կըսէ, մի երկնցիր հոդ փոքրիկ, քանզի ձեր հայրը հաճեցավ ձեզի տալ արքայությունը։ Վաճառեցեք ձեր ինչքերը և ողորմություն տվեք, և ձեզի համար չհիմնալիք քսակներ պատրաստեցեք երկինքը, ուր ոչ փողը կմերձենա և ոչ ցեցը կապականե։ Ահավասիկ այս պատգամը, սիրելի հավատացյալներ, մեզի համար բնական մնք, որ Աստված մեզի տված է այս բարիքները։ Բնավ մենք չմտածենք մեր կյանքի բարիքները կարգավորել ի նպաստ մեր անձերուն, այլ նկատի ունենանք համայն մարդկությունը, թե համայն մարդկությունը ինչ բաներու կարիք ունին այս կյանքի մեջ։ Այդ կարիքները հոգալու համար մենք պետք է անսանք Ավետարանի այդ պատգամն ուռերուն, որ մեզի կսե ձեզի համար երկնքի մեջ իրենց ձեր գանձերը։ Եվ մարդուս սքանչը սիրտն է սիրելի հավատացյալներ, որովհետև սիրտեն կփոխին լավ խոսքերը, լավ բաները եւ այս կյանքի ընթացքին այդ բոլոր բարիքները, որ մեզի կու գան, մեր սրտի ներքին ներհայեցողությունը մեզի կուղղե այն հասկացություն, թե մենք այս կյանքի մեջ պետք է անսանք մեր սրտի ձայնին, մեր խղճի ձայնին եւ այդպիսով կատարենք բոլոր այն գործունեությունները, որոնք կրնան կատարվել։ Մեր աշխարհային կյանքը վերջո իր ավարտին կհասնի, սիրելի հավատացյալներ, եթե մենք պատրաստ չլինենք, այսօր եկեղեցի սահմանափակ թիվով հավատացյալներ կլան, պարզապես վախի ազդեցությունն է, համաճարակի ազդեցությունն է, որ մեզի վախ ունի։ Մենք չվախնանք այդ վախ ունենալէ, այլ միշտ մենք ապավինենք բարյաց աշխող Աստծո ամենատես աչքին, որ մեզ տեսնե որպես հայր, ինչպես հայրը տեսնուցանե իր զավակը եւ չուզեր, որ ան դժվարության մատնի, ու նույնպես մեր երկնավոր հայրը, սիրելի հավատացյալներ, չուզեր, որ մենք դժվարություններում մատնվի։ Այո, զանազան տեսակի դժվարություններ ներկա են կյանքի մեջ, սակայն այնպես, երբ մենք քաջությամբ դիմագրավենք այդ դժվարությունները, այն ատեն է, որ մենք մեր կյանքը կրնանք ճշտորոշել Աստծո կամքին համաձայն։ Ինչ կարժե կյանքը, եթե պիտի ապրենք մեր կյանքերուն համար եւ չի մտածենք այն անվախճան կյանքի մասին, որ հավիտենական կյանքն է։ Եվ այս ուղղությամբ եկեք, սիրելի հավատացյալներ, այսօր բոլորս ուխտենք, չի վախնանք որևէ մեկ բանե, որ մեզի վախ կազդե, այլ հուսով, հավատքով կարողանանք դիմագրավել այդ բոլորը եւ հավատքի զեղուն զգացումով կարողանանք մեր կյանքը ապրել, որովհետեւ Աստված մեզի կուզե, որ մենք իրեն ապավինենք որպես մեր երկնավոր հայրը եւ մենք իր երկնավոր զավակները այս աշխարհի վրա, եւ այդպիսով մենք կարողանանք Աստծո օրհնությունը ստանալ։ Այսօր Հայաստանի Հանրապետության 29-րդ տարեդարձն է, սիրելի հավատացյալներ։ Քիչ մի հետո պիտի կատարվի հանրապետական մաղթանք եւ մենք պիտի աղոթենք այդ բարձրյալն Աստված, որ Տերը ինքը մեր հայրենիքին տա հզորություն, անսասանություն, անկախ մտածելակերպ եւ այդպիսով այդ անսասան հավատքով մենք կարողանանք մեր զորավոր կամքով տիրել այս աշխարհի վրա մեր իրավունքներու պաշտպանության համար։ Այսօր նույնպես փոխանցից կկատարվի մեր նախկին առաջնորդ Աղան արքեպիսկոպոս Բարիոզյանի վախճանման 8-րդ տարեցին առիթով։ Եկեք բոլորս ալ աղոթենք իր հոգու խաղաղության համար, որ տարիներ շարունակ ծառայեց այս գաղութին որպես առաջնորդ։ Ողորմություն և ճշմարտություն պատահեցին, արդարություն և խաղաղություն համբուրեցին։ Պողոսի առաքելույն ի կաթողիկյաց առաջին նամակին ընթերցվածս։ Ուստի հպատակեցեք ամեն մարդկային հաստատության, Տերոջ համար, ըլլա թագավորին որպես բարձրագույնին, ըլլա կառավարիչներուն որպես անոր կողմեն ղրկվածներու, վրեժ առնելու չարագործներեն և գովելու բարեգործները, որովհետև Աստուծո կամքն է, որ պապանձեցնեք անմիտ մարդոց անգիտությունը բարիք գործելով, ըլլալով ազատ, բայց գործածելով ձեր ազատությունը ոչ թե որպես չարամտության ծածկոց, հապա իբր Աստուծո ծառաներ։ Պատվեցեք բոլորը, սիրեցեք եղբայրները, վախեցեք Աստուծմե, պատվեցեք թագավորը։ Ăsta era Gesù. Պսակեցել նմա հովվապետս, եպիսկոպոսունս, վարդապետս և հովիվս, առուհասության խոտոր ազգին հայոց, ու այժմ հայցելության ազգիս հայոց, արի ցուցանել մեր գոհունություն քո մեզ և աստարեցել Հայաստան և Արցախ աշխարհացն զարհապետությունս հայոց, վաստորո մեծացայն գոհապահությամբ, սպարապահություն և ձեռնպահություն վերակառաքեմ մեզի բարերարությանը ի պարծանք Հոր և Որդու և Հոգույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյան սավիտենից ամեն, խաղաղություն ամենեցուն։ Եվ ընդ հոգւոյդ քո։ Աստուծո երկիր բականե։ Առաջ է քո Տեր։ Եվ արդ մեկ ամենեքյան խոնարհյան անգանիմ առաջի քո և հայցեմ ամենարար խորհրդությունդ քու մեր Տեր Աստված մեր, զբահեսցես և պահպանեսցես զարհապետությունս Հայաստան և Արցախ աշխարհացն ի խաղաղության, ի բարօրության և անսասանության։ Օրհնյալ ես ամենայն հավատարիմ և նվիրյալ պաշտոնյայս նորա, զնախագահն, խորհրդարանսն, նախարարս, զորապետս և զամենայն զինվորյալ մանկունս սոցա։ Օրհնյալ զամենեսյայն գործընդ իշխանության հանրապետությանս և զեկեղեցականս և զաշխարհականս, մեծս և փոքրս, զարս և զկանայս և զամենայն հավատացյալ ժողովուրդս քո ընդ հովանեա քո, ընդ որո հովանավորության մնալով ի խաղաղության, փառավորեցու զայր և զորդի և զսուրբ Հոգին, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Alleluia, Alleluia. Դրդյա երևելի և աներկուք թշնամույն, արժանավորյալ խորությամբ փառավորել ըստ հզոր և ընդ Սրբոյ Հոգույն, այժմ և միշտ և հավիտյան սավիտենից։ Ամեն։ Եվ դու ես համարձակական բարքարով անալ ստեանցներ, կարդալս ես երկնավոր հայր, երգել և ասել։ Amen. Thank you. Ստեղծեցի ամենասուրբ երրորդության, Հորը, Որդիին և Սուրբ Հոգիին դեմ։ Մեղավոր եմ Աստծո առջև, բոլոր գործած մեղքերս կխոստովանիմ Աստծո առջև, Սուրբ Աստվածածինի և բոլոր սուրբերուն առջև, ինչպես նաև քո առջևը այսօր։ Մեղանչեցի մտածումով, խոսքով ու գործով, երբեմն կամավորաբար, երբեմն ակամա, երբեմն գիտակցաբար և երբեմն անգիտակցաբար մեղա Աստծո։ Աստված թողություն շնորհեցե։ Մեղանչեցի թե հոգիովս և անոր ձգտումներովը, թե միտքովս և անոր գրգիռներովը, և թե մարմնովս և անոր զգայարանքներով։ Մեղանչեցի հոգեկան ձգտումներովս, խորամանկությամբ, անզգամությամբ, հանդգնությամբ և երկչոտությամբ, շռայլությամբ և ժլատությամբ, զեխությամբ և անիրավությամբ, չարիքին հավանություն տալով և ինքզինքս հուսահատության ու կասկածամտության մատնելով մեղա Աստծո։ Աստված թողություն շնորհեցե։ Մեղանչեցի լեզվովս, չարախոսությամբ, ստախոսությամբ, սուտ երդումով, երդմնազանցությամբ, հակառակախոսությամբ, չողոպորտությամբ, քսությամբ և ծաղրով, զրպարտությամբ, պարարտիչ խոսքերով ու անեծքով, տրտնջալով, դժգոհելով, բամբասելով և հայհոյելով մեղա Աստծո։ Աստված թողություն շնորհեցե։ Մեղանչեցի ձեռքերովս, գողնալով, ակարելով, զրկելով, զարնելով, սպաննելով և քաշկռվելով մեղա Աստծո։ Աստված թողություն շնորհեցե։ Տակավին մեղանչեցի այն 7 հանցանքներով, որոնք մահացու մեղքեր են, հպարտությամբ, նախանձով, բարկությամբ, ծուլությամբ, ագահությամբ, որկրամոլությամբ, պղծասիրությամբ և ասոնց բոլոր տեսակներովը մեղա Աստծո։ Աստված թողություն շնորհեցե։ Եվ թե մեղանչեցի Աստծո բոլոր պատվիրաններուն դեմ, թե հանձնառություններուս և թե հրաժարելիքներուս մեջ, որովհետև ոչ հանձնարարածներս կատարեցի և ոչ ալ հրաժարած բաներս հեռացա։ Օրենքը սորվեցա, սակայն օրենքի գործադրության մեջ ծուլացա։ Քրիստոնեության շարքերու մեջ անցա, բայց գործերովս անարժան գտնվեցա։ Չարիք գիտնալով հանդերձ, կամավորաբար շեղեցա և ես իմ կամքովս բարի գործերեն հեռացա։ Վայ ինձի, վայ ինձի, վայ ինձի։ Որ մեկը ասե, կամ որ մեկը խոստովանի, այնքան շատ են հանցանքներս, չսվելիք են անօրինություններս, աններելի են ցավերս և անբժշկելի են վերքերս, մեղա Աստծո։ Աստված թողություն շնորհեցե։ Հայր Սուրբ, մեզի համար հաշտության միջնորդ և բարեխոս եղիր Աստծո միածին Որդիին քո, և քեզի տրված իշխանությամբ մեզ մեր մեղքերուն կաղանդներեն արձակե կաղաչենք։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա։ Ողորմեցի ձեզ մարդասերն Աստված և թողություն շնորհեցի ամենայն հանցանաց Տերոց։ Խոստովանացելոցն և մոռացելոցն, և ես կարգավս քահանայական իշխանության, և հրամանավն աստվածային հզոր արձակիցենք երկրի և իցի արձակյալ երկինս, նորին բանին արձակեմս ձեզ ամենայն մասամբ քնեմ մեղաց Տերոց, ի խորհրդոց, ի բանից և ի գործոց հանուն Հոր և Որդու և Հոգւոյ Սրբոյ, և դարձյալ տամս ձեզ ի խորհուրդը Սուրբ Եկեղեցւոյ, զի զոր ինչ գործիցեք բարիս, և իցի ձեզ ի բարեգործություն և ի փառս հանդերձյալ կենացն։ Ամեն։ Երկյուղին և հավատով, հառաչվանի և սրբությամբ հաղորդեցարով։ Աստված մեր։ Եմ ես հարուցիցս նա հավուրներն ու Եվս Amen. Որդի Աստծո անոխակալ և բարեգութ, խթար կանեցական սիրոյ սանգուցյալ ծառայեցոց, և մանավանդ սոկի սանգուցելույն առաջնորդին Ավստրալիոյ և Նոր Զելանդիայի և հոգևոր ծնողի նմո հոգելույս Տեր Աղան արքեպիսկոպոս Պալիոզյանի և սարվել հոգոց մանկուցելոցն Հովհաննես Մարգոյանի, Երանուհի Պետրոս Զաքարիա, Գեղամ և Վարդգես Սարգսյաններու, Մարգոյան և Սարգսյան ընտանիքներու նշեցելոցն Գրիգոր Կարագոզյանի, Արմեն Վարդանյանի, Միրուի Կասապյանի, Կասապյան և Թուրքյան ընտանիքներու համայն նշեցելոցն Հայգուի Սողոմոնյանի, Հակոբ Սողոմոնյանի, Հայգարամ և Օվսանա Ակ Խաչերյաններու, Խաչիկ և Բեջուի Ակ Խաչերյաններու, Ակ Խաչերյան և Քորկյան ընտանիքներու նշեցելոց ընծարայից և աղնացկոց։ Հիշյալ նոսաբեր հավուն իսկ Գալստյան արքայության քո առ ժողովրդության, քավության և թողության մեղաց, դասավորյալ պայծառացող Քրիստոսի դասում, քեզ Տեր և Արարիչ ամենեցուն, դատավոր կենդանյաց և մեռելոց, և քեզ վայելեփառ իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյան, հավիտենից ամեն։ Օրհնյալ է մեր Հիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, որ երկնից ես, Սուրբ եկեցի անուն քո, եկեցե արքայություն քո, եկեցի կամք։